ntoni emntwini. Abantu bakhonza bengenayo i-identity, bakhonza abantu bengakholelwa ukuba izono zabo zixolelwe, noba besitsho batsho ukuba beve mna ndisithi xa ndingqina ndixolelwe izono, but njengoba esitsho akana-confidence, akekho sure ngale nto ukuxolela kwakhe izono. Ukholo lwakhe luyangabalaba. He does not believe izono zakhe zixolelwe. So akakakhilekelwa yigrace kaThixo esindisayo uba igrace iza nokuxola. Njengoba ndisindisiwe nje ndixolelwe izono. Number 2, ndililungisa, ndinobulungisa bukaThixo. Number 3, ndinobomi obungunaphakade. And it's what keeps me standing. It is what keeps me over the full over close. He understand He is not mad at me. I cannot see the now, but Utigo is my loving Father. Une plan is in. So I'm not bound in background here. I'm not bound in circumstances around and in my life. I know who am I in Christ because of the Bible. So it is by the word of God that we get to understand the gospel and salvation. Basically, as it this detail, number 1 about izono, that means you are right with God. Number 2, you have eternal life. Unempilo okuthiwa ubomi obungunaphakade. Lempilo icharacterizwa ngejoy of salvation. Lempilo icharacterizwa ngoxolo olugcina ukuqika nokuqonda kwabantu. It's not in Proverbs, it's Romans chapter 14 verse number 17. If not chapter 17 verse 14, eating the kingdom of God is not in eating and in drinking. It is peace and joy and righteousness in the Holy Spirit. So in the Kazayuba ufumene, you are in the kingdom. You have the eternal life. It's when upila epireniako, you have peace, you have joy, and you live right through the Holy Spirit. Because the Bible when you have that experience, you must know and then the experience eternal life, the peace eternal life. I know peace or fire degree. Achieve goals as Tina the peace I but the peace that is defined as the fruit of the Spirit. He gives through the Holy Spirit. I imparted in your inside. That means you feel this peace. Even if it may cause but you still Number 2, it's joy. Joy is something different from happiness. Most of the times it comes to think of the joy, the happiness. Happiness, happy, but joy, that's why joy with fruits of the Holy Spirit. Galatians chapter 5 verse 22. And joy is a very key fruit of the Spirit that must operate a period of one. Because you are having the kind of life you have the joy. Joy is different from happiness. So let happy, let joy. Happiness is a feeling, it's an emotional feeling that depends on what is happening at that particular time and particular season. So happiness and community happiness, this is what we community happening. So the happiness is coming when they get to get pleasure. I'll call imali uba happy. I'll call umsebenzi uba happy. I'll promote you uba happy. So the feeling is good respond when emotions. That's when clients
empilweni yakho emhlabeni okanye into ephathekayo into ekhombekayo eyenzeka then i-emotions zakho responde with the happiness. But joy is the fruit of the spirit. It is unconditional. No it can pop out. No abantu bakuhlebile but still ihlala ikhona. No kufelwe uyayiviphela yokufelwa but uthi ngokukhalayo ukhaliswa inhlungu yokufela emazantsi enhliziyo yakho kube khona into ethi mkhulu ongakuthi. So in joy of the Lord, He that keep us standing, He that give us strength. In the Bible, the joy of the Lord is my strength. That's why when David what He restore in me the joy of salvation. Because salvation again a joy. It means unyamezele. Asinyamezela Jehovah's love. No, sisobo mini obunguna phakathi. Let us see, I enjoy. We are not enduring, but we enjoy. We enjoy this life. And we enjoy the reason you are depressed, we graduate. The reason you are depressed, is because you don't understand who you are. Number two, you are empty of the joy of the spirit. I will not have joy. Yeah. With my basic understanding and my basic information and denial with psychology, I understand why depression is real. But when understanding and denial, and I understand, but there's a thing called it's so real. But when it comes to the kingdom of God, the depression is got something to do. No, we got close to it. The answer is Kabana, but I can't be depression. I don't confess depression generally. If someone is depression, no matter what's the master does cheated depression. You love depression. That's why I want to get depressed because I embrace, I welcome, I can't get me down. Now we program say, I can't. But in depression, in that moment, we got close to it because when you are intimate with God. Intimacy was so there. I live in the depression. Upina with joy and that you can enter your mouth. Your mama on about Papa and Janabantu Abafudileo, long to the school. Said God. Unendo to deny, we deny you, and that won't deny you, but then I get joy of my young. I don't know. Because your mental health is not well. You can't cope with the challenges and the difficulties of in persecution to Satanism. You don't cope. In mental health, you have decline. But when the joy is operating, and every day is clean and working. Clean anymore. Child of the son, dear Puma, who are better person, who never push out. About to Baboni Mego Yakoba man, Kanjani, about to Abaka Strate, but he tracks. About to Abaka. But why, Lomama, a positive? It is because there is a joy that is working the power to work. So let over happy, let me enjoy, enjoy. It's unconditional. No man to another with drugs, no man to another panel, no man ever, but you always sustain the joy of the spirit. It's one thing that you must pray for. What do David do? Restore. And they are wanting this one in joy. Elisha. Think this one in joy. Masai Vimishani. And the Mishani are going to come and they don't think not only.
uba positive awunemali, xa ungenamali awunegative. Asazi isimilo sakho. You can't operate in happiness. You must find the joy of the spirit. Find the joy of interest. But please, fumani peace and joy. If the Bible we want to hear Psalms, if God will speak and He will speak peace. So it's not only something that is audible and explainable that you can hear from God. Once you have peace, you must know what you can. No, I can't be smart. 1, 2, 3. In peace, it's not only the feeling, but the peace is a language. Communicate in joy is a language. One sometimes will generate joy. Go and pray. It's either long to wrong or the moment you have your tandaza, good boy. I want prayer item because now I enter in countries, decline. So also to the tandas and the 20, you just go there, you kneel, you pray for minutes, pray for hours until you joy. Yes, God, there must be nothing that will make you lose your joy. There must be nothing that will make you lose your peace. You can lose happiness, but don't lose joy. But the joy of the Lord is my strength. So the sign of strength is the joy, the spiritual strength, the spiritual capacity. So that's why I want to be joyous. People of the spirit, joyous. In a social platform, it is because capacity in the spirit. Right notiko. It's sign of right notiko. It's because joy. The joy. Amen. So that's a sign that will bring eternal life. Eternal life. Peace and joy. Let eternal life into a community, eternal gentleman. Even when you transit to another realm, let peace called. The peace one banana, the peace. Even when we die, we are at peace. That's why let rest in peace. Let rest in peace. They are not in peace. They will never be in peace. There will be no peace for people who died without Jesus. Rest in peace. If there is as a man of God who have to live in my Shumaya life, I'm not going to do so. Open to a guardian, open to a guidance. Put on a dim to Abe, Gemalia, rest in peace and as it is one. Because I will be a liar. You want to rest in peace and belong to okay, go in peace. Abantu abasebe ngenayo uJesu abekho sontolweni ndithetha mna abe ndibathandayo abasekhaya abasondele enhliziyweni yam ndahlupheka xa besifa kodwa ukuhlupheka kwangakutshintshi into. They are not in peace. They are crying. Even this moment ishumayeli bayakhala uba babangekashunyayezwa besaphila bayaregreta. But in that there is no peace for people who died without Jesus.
And lento ayidinga uxoxa ngeke si-ajuwishe ngayo. If awuyikholelwa, wait until you die without Christ. You will feel it yourself. If you don't believe it, okay, wait. Deny Christ, reject yes, ubese uyafa. Uzosivela wena. So in peace, into yethu yalapha emhlabeni nakasifa siyahamba nayo ngoba ayipheleli apha. Eyethu indaba iphelele maphakathi. Oluxolo suluvayo apha. That's why iBhayibheli lithi kuyobuzwa ngobani apha kuthiwe ngabavele ezantsi emhlabeni embhandezelweni enkulu. That means phakathi kwembandezelo ezinkulu emhlabeni, phakathi kwentshutshiso, phakathi kwestorms esidlula kuzo, into esigcina simile. It is the peace and the joy of his salvation. Umuntu ongena peace and joy naxa ishumayela i-anger yakhe. Don't get peace. Don't get joy. The joy of the spirit will tell you. So if you are healthy, spiritual, you must live a life of peace and a life of joy. So I think my belief is not put to man because peace is a standard. Mas vous devez essayer de jouer sur le standard, c'est Acts chapter 4. Acts chapter 4. Acts chapter 4. Yeah, there you are. In as a new beginners, there you are the topic here, basics. Basics and cities. There's nothing deeper. Very deep. It's a sign of you are a baby. These are just elementary teachings. Yes, I want to see this. They're going to come with it. But because we are so down spiritual, ask a pass wise class about us. Unless it's pass. Sathi pass class yongeniso iclass yabantu abasandusindiswa sa introduce as committee na organization singayi pass Christ yabantu abakhulileyo uYesu sisastake kwimfundiso zabasandungeniswa elementary teachings that discipleship, because in discipleship in the elementary, in the basics, ibese banemfundiso zokhula, ibese banemfundiso ezinzulu, into zinzulu apho uba navuswa kanye noKristu funani into zaphezulu apho impilo yenu ifihle khona nakuKristu. That means it's a supernatural, it's a divinity, it's the divinity kaYesu. Asiyapasi by basics says imfundiso zokuguquka emsebenzini yabafileyo zi-basics, i-eternal judgment zi-basics, the laying of hands zi-basics, i-baptisms, plural baptisms, because there are about 8 types of baptisms. Water baptism, baptism of the Holy Spirit, baptism to the leadership, there is baptism to sufferings. There are kinds of baptisms, but you cannot stand and teach about baptism scripturally, accurately, because you are not taught warotwa watungekagqithwa wadluliselwa kwi-organization, watungekagqithwa watwakhokela omama, watungekagqithwa watwakhokela ikomiti kanyaka abaphatha abantu abangekayipasi iklasi ye-discipleship. Ngoba iklasi ye-discipleship isenza simazi ngokupheleleyo uKristu, singathi abantu besamazi half. Kunabantu i-knowledge yabo kaKristu iphele baqatheni. Because the baptism yokuqala ebalulekileyo, secondary to the baptism of the Holy Spirit, is the baptism to Jesus. Ngoba kumele ubhabhatizelwe nakuye, ngoba igama lithi ubhabhatizwa limele lithetha to immerse. Ukufaka entweni ungabisavela wena, uvele lento ofakwe kuyo. Noma umuntu wabambulayo, singabona izipho zabambulayo, ngoba awusekho wambulayo, wasihlangula egunyeni lobunyama, wasifudusela ebukunqanini bonyana wakho intando, safuduselwa. So in discipleship
uvuselwe. After uhlambulwe awuye ecaweni. After uhlambulwe awuye ekomitini. After uhlambulwe awuye esikhundleni. But after uhlambulwe by the vehicle called discipleship class, in discipleship class, inqwelo esitransportayo isifake kwikingdom. Bonke abantu abangazange bafakwe kuma-class discipleship kungenzeka ukuba basalabalaba. They are not in the kingdom. Mane senza lo ndiyenza ngayivela iposition yoba nguje athatha iposition bavele iposition yoba ngunobhala uvuyela iposition because akana business ne-kingdom. The moment ungena kwi-kingdom, why kumele sitransferwe? Because sitransferwa through discipleship. I-discipleship process yama-classes and teachings asibhaptizela kuKristu. So you must be baptized to Christ. Kunabantu abangene kuKristu bame emakhadeni. Kunabantu abangene kuKristu bame emadolweni. Kukhona bame esinqeni ungenile yena kodwa i-upper body yonke ingaphandle. Kukhona abangene bame emqaleni ungenile kodwa inhloko usaloboza. Usabona izinto zalomhlaba, usabona izinto zabowabo, usabona izinto zasemathileni. Umzimba uKristu kodwa inhloko le control umzimba wonke isesemadlozini, isesezinyanyeni. Umzimba enjoy uKristu but inhloko ihalela ukuya emadlozini. Inhloko ihalela isono, inhloko ihalela amanyala ngoba you are not baptized. Awubhapatizwanga, awungcwatywanga, awungenanga wonke kuKristu. Awuthwini hayi madoda uthi uphole ukuze ndifunyanwe ndibuye, not by my own righteousness kodwa ngoba balo lukaKristu. Indaba yethu masifunyanwe, funyana kuKristu. Masingakuthole esontweni kanti awukho kuKristu. Masingabone komitini kanti awukho kuKristu. Manifunyanwe ndikuye. That is our ultimate goal, to be found in Christ. To be found in Christ. So, in discipleship, yes, it transfers. Yeah, it transfers us to the kingdom. Yes, fuck. Oh, come on, discipleship. Yes, fuck. Abangangeni. And abangene half. But melungene fully. Melungene fully kuKristu. Melungene fully kuKristu. So in discipleship, okay. Yes, Father, and I'm sorry. Because we might have it not enough. Not laneleyo lokwenza abafundi. Hayi. Asikabi nalo. Phela wenza abafundi 30 minutes. 30 minutes. You can't. You can't. And there must be people who are anointed and trained to make a discipleship. Abantu competent, trained well to carry out the process yokwenza abafundi ngeBhayibheli. Yeah. Ukwenza abantu kwezindawo kwendafika kuthiwa iBible study ngoba ndiyayithanda leya ngomdla xa ndifika uyashumayela lo mntu. Yeah. Ukhona amahluko phakathi kokushumayela nokwenza ngeBible study. Yeah. In Bible study, anyone can teach, anyone can preach it, but not everyone can conduct and facilitate a Bible study. Yeah. Amen. Amen. So the moment the Bible, food this was about abaqangeniso, ubhaptizo, uvuko kwabafileyo. Yes, uvuko kwabafileyo sinto ofuna ukuzithola the public basics. Yes. But you know nothing about uvuko kwabafileyo. If you know something, it's very little that you can tell us about the resurrection from the dead. Yeah. Tell me according to the Bible.
into hamba usive esithubeni. If ungeva ukuthi ukuze ube ngugqirha kufuneka uwenze into ethile, ogqirha ba-operate ngento ethile, into hamba uzithethe. Noma ungayiva lento for 7 years, after 7 years uqokelela le information ucimbe kuzoya kwa-School of Medicine uyo-accredit ube ngugqirha nge-hearsay. You must enroll. Kufuneka ufunde uye kwi-institution eyenza ogqirha ungafi ngento oyifileyo. So same thing applies now to Christ. So I'm going to mami ba mami ukuthi hayi lo khala ixilongo bazavuka abafileyo. Uke waya skoleni salento ithethayo. U-undergo i-classes salento ithethayo until uzipass. Abantu abaninzi bahamba ngo-hearsay. Ngayithandaza konke amavesi angawazi bandawuni. Laye wavile akawazi nobandawuni akakhathalanga nobandawuni weva ukuthandaza. Because there's no time for Bible. You are mixing there and there. You will never master it. You are mixing there and there. Then you think that is maturity. That is a fake maturity. In discipleship, in Bible study, that's why Bible city. Study in your King James. Study to show yourself. Study. Yafundo isu. Yafundo. I don't know pattern away. Bible no. Yahiwa. Yeseni. Hishaletwant. Yahiwa in Bible. So people will know their identity. Transformation for God to transform a man. In partnership. Bonke abantu abamathotho bengayazi iBhayibheli imaturity eqawe le bakhule eqaweni abakhulanga kuThixo. uThixo umuntu umkhulisa ngeBhayibheli, uThixo umuntu umhlambulula ngeBhayibheli. Amen. Mina sanihlambulukile ngelizwe endilithethe kuni, hlalani ku lilizwe lihlambulula abantu. Ayikokuqikelela, ayikokuwisha, ayizowishes. I wish to be holy, I wish to be holy. If you are holy but awulihliswi, that is not holiness, it's a self-righteousness. Sooner or later uzawuphoxeka, zawuwa. Engavekhuthele hayi wayekhuthele njengemvelo akanalizwi ngoba izwi libe tangible. That's why iBhayibheli liphilile liyasebenza. So into esebenzayo yinto oyivayo. Uyaliva xa liwutshintsha, uyaliva xa liwu-elevate, uyaliva xa liwukhulisa. So uThixo usebenza umuntu ngezwi lakhe. Bonke abantu esibabona ngathi bagqityiwe nababonakale ngathi bagqityiwe, it's a fake perfection, fake maturity. Uba ilizwi alikho, if we can't trace you studying and giving yourself, saturating your life in the Bible, in the Word of God, that is not maturity. Immaturity is abokudla izwi. So we have a challenge of declining our youth and elizwi. Abantu abanalo ilizwi. They don't make time for Bible. They don't have personal routines. So ufunda iBhayibheli, they don't have you start. Ikala ngoba kwakwi-local church, there is no time for the Bible. Awunothi ekhaya ingathandwa. Ekhaya xa kuthanda utywala nabantwana baphuma apha bazawusela utywala. Ekhaya xa kuthandwa isidudu nabantwana abazalwa apha bazawuthanda isidudu. Same applies nakwi-local church. Xa lingathandwa izwi nabazalwana abaproducwa yilo-local church, kuzoba luhlobo olungathandiswa. Xa lingekho izwi kwi-local church, awuzukwenzeka umangaliso woba kungaphekwa apha ekhaya, kungaphekwa apha ekhaya, kodwa baphume behluthi xa besiya ngaphandle. Nangaphandle bazawufumaneka belambile, bazawufumaneka benekwashiyoka, bazawufumaneka bengenastamina ngoba basekhaya abondliwa ngezwi. So uThixo wenzela umuntu uthembe izwi lakhe. That's why no yes kuchapter 17 uJohn akehamba uthi ndibanikile izwi
Akade ndibanike inkawe. Akade ndibasebe kuma-groups abo. Akade ndibanike ubishop. Uthi kuthembe izwi. Uthi izwi ndibanikile. Into endenza ndihambe ndingena sikrokro namadoda ayi-12 kune-3.5 years ndahlala nawo. Andabaxelela ngamasiko akwaXhosa, andabaxelela ngesithethe sabaZulu, andabaxelela ngesiko lase-Afrika nelase-Europe. Ndabafaka izwi. Izwi likaThixo linamandla. Izwi likaThixo liyaphila. UJesu uyalihlamba ibandla ngezwi lakhe ukuze lime phambi koThixo lingenamabala, lingenamibimbi, lisenze buqaqawini. There is no glory without the word. There will be no glory without the word. Singafana sikule ngayo. Sithi when the praises go up, His glory come. The portal for the glory to land, the airport for the glory to land. His way, and He sent His way. Come on, agreement His way. Utu David and Yanilonda, and His way here. Big and the word. Andela phansi sihlale singasithethe singayishanga kungekho bantu undikunawe kundibuza uba phakathi kwesipho nezwi ngeke oyikhethayo. Le mpeko seBhayibhelini, it's my personal view, nathi ngikhetha izwi phakathi kwepower le njengoba sisizulu ngasepower sikuxesha lepower. Xa umuntu ubuza uba phakathi kwepower nezwi ukhethe, ndingathi ukhethe izwi. Iproblem yepower ingakwenzisa uvusa abantu kwi-wheelchair apha, okanye ipower ingakubamba uwe urole. But uba awunalo izwi, xa ufika phaa ngaphandle laa nkwenkwe beyohlula uzofika isakulindile. Into ezakwenza uba ungangeni kulaa nkwenkwe ayopower. Ipower seyiphelile ngoku. Seyiphelile ipower. Ngoba ipower you-operator depending on the environment that was cultivated, the atmosphere that was cultivated by the Holy Spirit. The purpose you perform in mangaliso, they will express the presence yakhe. But masiphuma under the anointing, into simangayo lizwe. Noma ndivana anithi kuvana mna, as long I know the word. Ya into andimisayo xa ufika izilingo anithi imandla. I need to understand what lithini na izwe. Andithatha izigqibo ezicritical anithi bulila ndiwe. Ndithi understand uba ndabe izwi liyafumana uba ndiyenze lento okanye alindivumele ubizwa liyivumi andizuyenza ke. I side with the word. The Christian life is simple. It's simple. You don't always speak in tongues. You don't always speak in power. Awuhlala usemandleni kodwa into ehlala ikhona. That's why you born the city. Malihlale ngokobutyebi enhliziyweni yakho. Bonisa impilo yakho ngezwi. Hallelujah. Yebo. One thing, generation yam elambele amandla. Icinga i-revival izotshintsha i-protocol kaThixo Yesu. Sometimes ufike, especially nekutanda inkonzo lapha ekhaya, I'm sure uba ndatyalwa nguThixo zange ndizithandele. Yebo. It is the will of God. But I am planted. Andikho lapha ngokukhanda kwenyama nokuzange ndilandele malume kamnandi. Akho nomalume oli-organizer wasekhaya. Akho nomfundisi ngoqala ukusindiswa ekhaya. So ndisho uba njengoba nawe njengoba ulapha kule movement Back to God crusade, you are planted by God to serve the purpose of God under this umbrella, under this movement. So one thing I love about inkonzo yethu, into endithandayo ngayo, into endithanda kakhulu ngayo is because ngabantu bezwi.
So there are things esidinga ukuba sivuta sicingela uba imvuselelo izozenza. Kukhona izinto ofuneka sizazi understand that the revival is not meant to do. Imvuselelo ayizange zotshintsha ixesha lesu. Yeah. So kunendawo obuye kuzo uthi usabulisa bame ngenyawo. Sometimes bayama abantu kuba nyami le ikhona into ethi ngabani. But kwindawo ezininzi fumanisa uba abekho patient uba bafundise. Bafuna ukuthi ufike phaa. Kukhona lento abayifunayo. Bathe besiya besabona iposter bathi kuzothi bafuna laa nto kuzawuthi saphakama ubabona uba bayakuphushela phaa because babaleka imfundiso yesu. If singangena apha sibe phansi kogcobo siwe siphume sihambe wasawufundiswa nini kugcwele abantu mabangafihli ngogcobo kuba bebaleka uba izwi lingqale indlela zabo ezigwenxa ngoba xa sihleli phansi singasihli izwi likaThixo lingqale izono zakho lihlala inhliziyo yakho likubonisa iimpazamo zakho. There must be the time for word. There is no revival eyenza abantu bahlale besiwa bengenaxesha lesu. Abantu abangalazizwi kodwa bathetha kakhulu ngesilimi ngamasiyoni lawo. Abanaxesha lesu kodwa baprofeta kakhulu babaleka kakhulu. Xa sesibahlalisa phansi yintoni ongayithetha ngezwi akanalisi ulisiyoni wena uyangenelwa. Umoya omkhulu lingekho izwi. That is not the will of God. Nomoya wasezulu bona ziyoni bahayipha khona bahayipha bahleli bekumoya but abanalo izwi. So we need the word. Bring back the word of God. Masibafundise izwi nasemagruphini, masibafake izwi nakulocal church, makufakwe izwi, makubuyiswe. Imvuselelo yensuku zokugqibela isustainwa ngelizwi. Sign noba uyifake le kuba kuphele usuku unganedlanga izwi kodwa xa kukhonza ngokuqala ungena kumoya uyayifake izwi lilandela umoya nomoya ulandela izwi. Ke umoya uphaphazelisi kodwa ungakuthuma ezwini hayibuye umoya kaThixo abanomoya imoya during their spare time ubafaka ezwini ngoba umoya ufika from the word of God. Ndiyaboyika abantu mna aba-operate kwi-realms ne-dimensions of the spirit kodwa bengenalo ixesha leswi bengasalifundiswi. iBhayibhile ligqibela ngokuyikhile ecaweni xa usunyayela kodwa ngowokuqala ungena kumoya. Our faith is rooted upon the word. Sakhelwe ezwini. Sifuna izwi. Sifuna izwi. Ngoba into zokunceda ubungoni bangabona abantu bezithetha izwini. And izwini naxa utawonile ngoku ugqiba kwenza isono zingaphinde ziphume izwini. And awuzenzisi sihlala sikhona. Right? But ke ngoku umoya engcwele xa ukhulile apha kumoya engcwele. Umoya engcwele xa ekhula ukwenza uba ube nesazela. Xa ukhulile abanye besinelishwa uba asikhuliswa asondliwa sofumanisa uba songalelwa ngumoya oyingcwele singakhulanga. But xa ukhulile ngeke uvuke esonweni uphume ezwini. Uzawuthi ngokuziva zikhona kodwa ube nentloni ngoba you are remorseful. Uyazisola ngento oyenzekile. Noma sometimes sincere uyenze ngempazamo, wenze isono ngempazamo. So uvuyela into obuhlala usenza isono xa ufika apho unikwe imic kwenzela izinto. It's not a sign ukuthi kuyakuthanda ibhadi lilishwa into abakho xa uvuke ezonweni wena uhlele uvukele epulpit ngoba xa uvuke ezonweni uyaprofeteka uvuke ezonweni. It's not a sign noba unothixo omkhulu. Isign noba usathana uyakuasarisha njengomalusi ekhaphela izimvu ezikhaphelele emahlelweni usathana ukukaphelela esihogweni. The more prophet uthetha
ziphela esiwagweni. Isipho sikhona kodwa inyawo zakho ziye esiwagweni. I'm telling you the truth. I speak by the Spirit of God. Especially the younger generation. Very few people who are Bible readers, Bible students. Congregation. I speak by the Spirit of the Lord. Amen. There are very few people who sustain a word study, a healthy. Abantu abafundi izwi from January to December. Abantu abane routines, abantu abane intentional, abantu abafuna achieve a goal, studying the chapters, studying the words of the Bible, studying the characters of the Bible. Ube intentional, just like you are intentional. The studies also in the university. Ube intentional about the word study. Ulazi izwi. Fana we Muslim bona 12 ikurani tuliyokhe. But abantu bethu abana 15 years besemkhonzweni abalazi isu. 15 years. Help us God. Besemkhonzweni akanabo isu. Abantu abanabo isu bawuthanda umoya. Wona the problem ngomoya umuntu ongenazwi fana nomthandazo wakhe. Because umthandazo ongenazwi onomoya wodwa awuna stamina. Awuna weight. That's why we do prayer yako. Mna umuntu okhuleka ngoba ethandaza. So masive izwi. Not iuqaya, not memory verse, but izwi livakala ba lo muntu lithetha kuba elimuhle. Makethi ngokuba elungile uYehova. Ububele bakhe. Makeyitholo liyavakala ba lo muntu uthetha ube ne-encounter, not i-encounter leyokufikelwa nguYesu, but i-encounter izwi. Lifike lihlaba inhliziyo yakho lingashunyayelwa uzifundela uhlale kube uthi ufuna ugqitha chapter but uhlale ku verse 3 uhlale ku verse 3 kungadluleki ku verse 3 wehlelwe ngumoya oyingcwele ungathandazi ufundiswe akehli ngoba sithandaza i-encounter asisi ngoba sithandaza kuphela ufuna kube ne-encounter etriggeriswe lilizwi. Ungaphazanga uhleli phansi ufundiswe. Learn to wake up in the midnight ufundiswe. Learn to make time nasemini ufundiswe. Do that for the chapter ngosuku, for the verse ngosuku, noma iverse 1. It is better to read uPsalms 23 unyaka wonke kunokuleqa iBhayibheli uyigqibe Genesis to Revelation for uyithetha phambi kwabantu kodwa ingekho emoyeni wakho. Kungcono ube noPsalms 23 yedwa kuthiwe uhlele ethetha ngalo Psalms 23 uyawasixolela ngalo Psalms 23 kubhekela uPsalms 23 abe realistic emoyeni wakho kunokufake amavesi kokufuna uvele ngathi angasizwi kodwa lingekho emoyeni wakho lisemilebeni yomlomo malibe ngaphakathi linamandla izwi kalingaphakathi. One thing that must happen is the revival of the word. One thing of Malibuye, imfuselelo Yesu. Bring back the word. Bring back the word. My God. I'm a it is standard the range of uwa. And the cornelies. About bayawa and the gewizu. And yeah. I said put that sassy face. I know kwa ile ndio baguna fuga yankuba nifuna nifuge ngoba ithetwanga into nonela xa ifundiwe mina ndayithetha ngifunda hey andithi iBhayibhile lele ndithetha yiyo enoba izobhala ku Facebook ukuthi akufundanga neBhayibhile That's what post about it tomorrow. Akafundanga leso kambe lifunde ngoba ethetha but don't never detect so the religion ifuna ba lifundwe abalikhathalelanga noba befuna lifundwe nje i-tradition it's not that balikhathalela abanandabanyana ababambe izithethe zase-assembly but apha senzelanje abamthanda uThixo abantu abaninzi bamambe izithethe zenkawe yabo. Help us Lord.
So izwi likaThixo, you must read it, but udlule kulifundeni and then you study it. Xa ulifunda, it's when liprocesswa, because xa ulifunda liyengqondweni ulicapturisa as information engqondweni. From ingqondo, by the help of the Holy Spirit, liyaprocesswa, and then it sink down to your spirit. Xa lifika in your spirit, it is only where it is able to produce the fruit. Kulapho likwazi ukutransforma ilizwe elisengqondweni elifundiweyo lagcinwe engqondweni. That's why iBhayibhile lithi ndiyaligcina enhliziyweni, alithi ndiyagcina engqondweni, ndiyaligcina enhliziyweni. So umoya oyingcwele uyaliprocessa and then it sink down to your spirit. Malifika into your spirit, lifika njengembewu isiya kumuntu ongumama, aqala umuntu ongumama conceive, kube khona isiqhamo. The lizwi elifundiweyo laprocesswa lehlele emoyeni. Xa lifika emoyeni, lifika in the womb, ngoba njengoba kusindisiwe in your spirit there is a womb. Phaa kwi-womb kumele kufike iseed, kuhlala imbewu elilizwi likaThixo. Every time laa mbewu ihlala in your spirit kuqaphuka ifruit. Every time ihlala kuvela ifruit. Every time ihlala kuvela ifruit. Iproblem yakho awunaxesha and indlela ye-activator amandla okuba izwi liprocesseke liye in your spirit, it is by meditation. Meditation is the key to give power to the word. Amandla ezwi atholakala kumeditating ngalo. That's why iBhayibhile kuPsalms ithi ayuyolo lokuqongabi yokwebona amagenda ongahlaliwe ebuthweni zamagqele ucabanga ngomyalelo kaYehova. He meditate upon the law of the word. Ubusuku nemini amandla ezwi meditation. After meditation, the second key of the word, we confession. That's why in Bible Joshua, this book of the law must not depart in your mouth. Nobody said his word, but on a semblon and malinga pay, but amandla alo, asabulitete. If you want to shift your life, speak the word of God upon your life. If you want to shift your situation, speak the word of God. Ngoba izwi likaThixo lisiprofeto ngokwenature yalo. The party, it's very important. The party can change your life, but at the same time, the party, it's very dangerous. The party can delay your life. Uyakuzuba into elibazisa abantu becawe bangade bayi-experience imvuselelo. It's because basebenzisa izwi but abalisebenzisela ukwakha ubukumkani, balisebenzisela ukwakha i-empire ze-denomination zabo. iBhayibhile kungayenza ithethe nantoni na. Abantu abadlisa abantu inongo bakota iBhayibhile, abantu abasindiswe bethola bakota iBhayibhile, abantu abathatha imali zabantu bakota iBhayibhile, amasela akota iBhayibhile. So this is a prophetic book. This is a prophetic book. It can speak anything that you want it to speak. Awufuna ukwakha inkawe, wakha i-denomination, i-religion. Uyakwazi abantu be-religion abaphathanga iBhayibhile, but they use the Bible against the Bible. They use the Bible against the will of God. They use the Bible against the move of the Spirit. Abantu basebenzisa iBhayibhile bathi opposite, bathi beqonda iBhayibhile bathi bayi-apply against the flow of the Spirit. Umoya oyingcwele uphaphazela ebheka kule direction. Bona baphethe iBhayibhile babheka kule direction, bahlasha the flow of the Holy Spirit. Kodwa awukwazi ukubajaja ngoba bayenza lento bephethe iBhayibhile. So iBhayibhile, if you are not spiritual, if you are not spiritually matured, iBhayibhile ingakulibazisa. Abantu becawe bafunda newspaper, abaphathwa amagazini ecawe, kodwa abantu babade i-religion. Ibabambe i-religion besebenzisa iBhayibhile beqonda amavesi. So iBhayibhile ingathetha nantoni na. Zofuna ukuthatha abantu abayi-5
angathanda abantu abayi-5 abode iBhayibheli. Go. It's a flexible book. That's why ngithi ibalulekile, but at the same time it's dangerous. Yeah. Move kaThixo. Abantu iyabaphosa. They are not in the revival, kodwa baphethe le book. This is the book that we use in the revival. So iBhayibheli kumele ke ungayifundi nje uma uyi-understand ngengqondo, but it must sink down to your spirit so that ivele isizikhamo. Yeah, it's calm because iBhayibheli ezawuveza unyana, ilizwe ezawuveza unyana. Xa usindiswa ngoba usindiso into yokholo. Ifana nomntwana ozalwa ebukhosini. If lo mntwana uzalwa nginkosi, so lo mntwana lo yinkosi. Noma esengumntwana, ya noma esengumntwana, but xa sithetha inyani lo mntwana yinkosi. But ukuze lo mntwana abe yinkosi, he must grow. Ngoyena abe yinkosi engaka, noma ndingafa esengaka, akazufakwa automatically. Kufuneka yotrainwa, kufuneka yokhuliswa, kufuneka yoqeqeshwa, so that amithe immaturity yakhe, imithe i-inheritance yakhe. So by faith sizalwa kuthiwe singonyana, sizindlalifa. Ithi iBhayibheli Galatians chapter 4 verse number 19, indlalifa xa isengumntwana iyafana nesikaka, but xa seyikhulile iba indlalifa, ifumana ama-benefits okuba indlalifa. Kodwa xa isengumntwana ayiwathola ama-benefits, noma ngokwegazi indlalifa, noma ngokwegazi uyaqualifya ukuba indlalifa, but because of immaturity, because of his stage akuso, akaqualify to meet the benefits zobundlalifa. He must grow, he must understand, he must undergo i-process yokhula, akhule andafike kule nto abizwa ngayo. So nathi xa sisindiswa kuthiwe into ezindala zedlule, that is by faith. Kuthiwa singonyana bakaThixo, that is by faith. But izwi likaThixo libe lizosikhulisa, lisihambisa ama-stages nama-processes of growth until le nto besiyikholelwa side sibe yiyo. Xa sesiyiyo akho mntu ozasixelela, the fruit will tell. Ithi iBhayibheli niyawubazi ngeziqhamo, ayisithi esizotho sithi sifikile ngoku, but ziziqhamo. You must produce the fruit. I-problem yabafarisi babekota iBhayibheli kodwa zingekho i-fruit. Xa befika uJohane yama-anoya, yamcaphukisa le nto yabantu abathi bangonyana baka-Abraham ngokwezibhalo, kodwa banayo ikharektha yabantwana baka-Abraham. Wathi nzala ndini yamahamba, ngubani onixeleleyo kuba ndingayibaleka inkqubo kaThixo? Velisani ngoko iziqhamo ezifaneleyo, ngoba le nto esikuyo le asiyithethi ngomlomo. Now it's not the hype of the season. We are the young generation. Singabantu be-vibe, singabantu be-trend. Akusiyona into ye-trend. Le nto is not the vibe of the season. This is a matter of the fruits. There must be the fruits ezifanazelayo. Ukuba uyile nto tuyiyo, ukuba ngumntwana kaThixo, where are the fruits? If you are the heir, uba wavuswa kanye naye, velisani ngoko iziqhamo. I-identity yethu ayikho sekuthetheni, but ziziqhamo ezilandela into esiyithethayo, ezitshoyo uba we are holy, we are righteous, we are the apple of the eye of God. Let there be fruit in your salvation. Let there be fruit. Iziqhamo sivezwa izwi likaThixo. I am here to encourage you, young people of Palamisa. Let us go back to the word. Yes, our church has failed us. But I know we God, let us take our stand. Kuba sizawahamba siyofuna uThixo eswini lakhe, siyawahamba siyozikhomita eswini lakhe. We will seek the word of God.
We will cry for the word of God. We will test Lomena manzi kanjalo moya wami ulangazelela wena incwadi yokufunda uThixo ayikho library yaseyunitha incwadi yokufunda uThixo ayikho kwa-SABC uNkulunkulu simazi ezwini lakhe ekuqalekeni wayekhona ulizwi wayenguThixo uThixo utholakala ezwini uThixo ukhila lelizwi ndiyamoyika mna uThixo ngekho ezwini ndiyamoyika ubuKristu that does not correspond no consistent with the word of God. If we are the children of Abraham, then let our lifestyle be aligned with the word of God. Sinelizwi likaThixo sinomimalo amandla ethu atholakala ezwini intokozo yethu itholakala ezwini apha abafana abazothetha izwi apho mama abazogcwaliswe izwi elahlukanisa umama nezono zomhlaba ilizwi elahlukanisa umntomtsha namanyala izwi likaThixo lingamanzi asihlambululayo asibekela siyathandaza korabashanda korababashia sela babahande kurapantepekosanda. We go back to the word. Siyavumelana phambi koNkulunkulu ukuthi somfune ezwini. Sizalifunda izwi lakhe, sizamkhangela ezwini lakhe, izwi lakhe linguye. Lift up your hands. This is the love of God. This message is not meant to condemn you, but the message is on activate amandla azokwenza uba ube nestamina sokuyofunda izwi. Kudala ubreakile. As a result, udeclinile kwi-fruits zensindiso. Your salvation is very poor. Ngoba into esinikeza weight in the spirit kukuba nelizwi enhlizweni hayi emlomeni. Uthi uJeremiah abantu bezabuma ngendebe zomlomo. Izwi is not the matter of the lips, but izwi makube noma seyithetha ngomlomo but alihlale emlonyeni. Thetha into esuka enhlizweni. Qawuthi into ungaqawuthi into evelapha. Ayisuka apha ingenapha ibese iyaprocesswa izapha xa uyithetha ukuze libe bukhali xa ulithetha libukhali ngoba ulithetha lisuka enhlizweni. Iproblem yakho uyakowuta kodwa ukowuta into esuka engqondweni ukowuta into esemlonyeni linamandla xa lisuka enhlizweni. Umowalo lihlale enhlizweni livalelwe enhlizweni. Lift up your hands. Mashaya lebra kosetea kora baba shende lebra kosia kora pasete lebra kosande lebra kosia liyabasebenzela abanikholwayo izwi lakhe liyabasebenzela. Come on to Lisa abanikholwayo. We sing that, then you go home. Anyone can sing. Only can sing. Anyone? How about the call?
empilweni yakho nelisemthethwe namhlanje ungaphuma namhlanje lisenhlizweni ungaphuma namhlanje lisemoyeni wakho sowungathi uphume nesiqhamo sezwi likaThixo sowungathi likusebenze liyaphila alibuyi linaphatha lingayenzanga i-assignment. Pray that you believe it, pray that you embrace it, pray that you receive it, pray with your spirit. Kona masia handele kosa lebra kosantaya tanazanengele activate amanda eswilati wempilweni yakho so that it transform impilo zakho it transform impilo yakho so that it manifest deswemeko yakho pray so that the words activate the signs and the wonders upon your life. Yakalabasi andalabosika lebrekosete mahasanda lebababosende lebrakusataya lekemetekalibabosika lebrakosataya. Come on, praise the Yakata for 45 seconds. 45 seconds we go home. Praise for the word. Yes, yabuya izwi empilweni yakho. Yabuya indlala yesu. Yabuya uthando lwezwi. Yabuya appetite. To lose the appetite yesu. It's a sign yokugula emoyeni. Impawu zomuntu ogulayo ukungabi na-appetite yokudla. Njengoba ungena-appetite yelizwi, it's a sign you're emoyeni. But tonight, the Spirit has healed you. The Most High God has healed you. Come on, pray and give Him praise. Thank you, Lord, for the last time as standards in abantu abangamamkela uJesu abakhona apha mhlawumbe seholideyini isikolo sivaliwe uyakhonza kodwa awumamkelanga uJesu. Okwesibini uthi mina ndandimamkele kodwa ndabetheka andabi sazibuyisela kuye ndabuyela enkonzweni kodwa kuye andikabuyeli. Ngicela wena phambi kwesandla sakho sisavala amehlo ethu sonke phambi kwesandla sakho right where you are. God bless you my dear sister. Wenothi mina I want Jesus. Ndifuna ukuzibuyisela okanye ndifuna ukumamkela. Ngicela siphakamise ngendlela yoba ndibone uba uresponda kule call. Usiphakamise kakhulu isandla sakho. Ngicela usuke lapho uze apha phambi kwami. If you say I want Jesus to come into my life, please take a step of boldness. Ubatela abantu. Come. God bless you. Come to Jesus. Come to your Father. God bless you. God bless you, Manane. God bless you, Dada. God bless you, my sister. God bless you forward to come to Jesus. So much that in our feeling, God, I'll send you connection on TikTok. It will be in vain. Ukuhlala phansi kwepresence kaThixo kodwa ungasenalo uphawu lokuba ngumntwana kaThixo. God bless you. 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 Siphamsana zethu sothandaza nabo ukuthandaza nalo ebecelela imithandazo but eningi on the challenges but ngoba uyathwasa and there are signs ezibona ngasiba
So I want to pray for you special. Then we rebuke that spirit. You go home free. Masenzele umthandazo kanjonge kum. Masenzele umthandazo. Ithi Nkosi Yesu namhlanje ngiyabuyela kuwe ngiyakwamkela ngena enhlizweni yami ngixolele zonke izono zami ndenze ilungisa ndinike ubomi obungunaphakade ubomi obugqithiseleyo ubomi obukuKristu kusukela namhlanje ngiyakwamkela zokukhonza ndikululamele yonke imihla yokuphila kwami. Ithi moya ingcwele ndincede ndigcwalise ndinika amandla okumela ese sigqibo endisithathayo kusukela namhlanje ndisindisiwe ngingumntwana kaThixo ngegama likaYesu. Amen. Asiphambe izandla zethu.